Dua minggu nyang ka u likot, lôn berhadapan dengan ateis nyang na di Jepang melalui media TikTok. Sidroe aneuk inong nyang na idéh di Jepang, ijih na ureuëng Aceh nyang meuturi ngon jih bak media nyan geupakat tamong Islam, putra Jawa. Hebatnya Islam itu di mana? Sehingga kalian menawarkan, kamu itu menawarkan Islam kepada saya. Teuma nyan dalam bahasa jih lah. Ka. Teutai peugah cerita dari ureuëng tanya meunoe lah, Islam meunoe, Islam meudéh. Sebenarnya Islam itu apa? Agama. Apa itu agama? Kepercayaan pedoman bagi kita manusia demi keselamatan dunia dan akhirat. Meunan-meunan lah ka geupeugah. Oke. Islam itu punya siapa? Punya Tuhan. Tuhan yang menurunkan aturan itu ke dunia. Berarti Tuhan itu ada, ya? Kiban lé pertanyaan, nyan kan pertanyaan Fir'aun nyan meunan. Nyan Fir'aun 2018, Fir'aun 2023. Dai lôn na meudua goe ka nyang keujadian meunan, sigoe rot HP lagée nyoe, sigoe treuk, entah thon 2019, langsong ijak u dayah. Ateis, komunis, PKI di masa ngon mudah. Nah, nyang PKI ka geuteupeue lé ureuëng, PKI. Nah, awak hana agama, ureuëng hana peucaya keu aturan Tuhan. Nah, ijak u dayah, dari jeuem poh 4 asa, peugah-peugah haba, tuka-tuka pikeran ngon lôn, sampai 2 jeuem siteungoh ibang meugrib baru ijok jaroe. Pertanyaan nyang na bak jih, óh watée ka mulai phon, Tuhan itu ada apa enggak? Lôn balik nanya, menurut kamu Tuhan itu ada apa enggak? Enggak ada, ya. Kenapa enggak ada? Kalau memang Tuhan itu enggak ada, kamu itu siapa? Akulah Tuhannya. Drawai peugah Tuhan, mangkam Fir'aun beurjih ya. Lôn tanya lôn, kok bisa kamu itu Tuhan? Apa sandaran, apa alasan kamu mengatakan dirimu itu Tuhan? Jeuet bahasa Indonesia, karena ka treb di Batam. Nah, iya, aku mengatakan aku ini Tuhan karena yang memutuskan terhadap, yang mengambil kebijakan terhadap kehidupanku adalah aku. Baik menurutku, maka aku lakukan. Tidak baik untukku, maka aku tinggalkan. Yang bisa menjaga diriku hanya aku. Kalau Tuhan itu ada, kita memohon sama Tuhan, berarti Tuhan itu diprotes, Tuhan itu lemah. Maka saya yakin Tuhan itu tidak ada. Karena yang menentukan hidup saya baik ataupun tidak baik, saya, bukan Tuhan. Até droe ku nyoe kiban kupeugah. Nyang teungoh paih ulée teuka jieb, nyang hana paih ulée teuka wiyueb balée tapathoi. Hai meuseue meureumpok ngon droeneuh tanyong, na Tuhan peue hana? Ku Tuhan nyan. Kai kah na kamoe Tuhan peue hana? Keu droe ku Tuhan. Hon mé ka neupasoe leumpah. Tapi mereka itu butuh kebenaran. Ijak u Aceh, ipeugah ineuk jak mita hidayah. Teuma intang tah meureumpok, wallahu alam pat nyang geupeureumpok lé Allah. Reuncana ineuk jak mita hidayah, nyan ka dalam hidayah. Ka. Geutanyoe reuncana taneuk jak mita ileumé, walaupun gohlom tajak, tapi reuncana ka na. Tanyoe kop treb hana taseumayang, tapi ka reuncana tanyoe untuk taseumayang. Tanyoe kop treb dalam buet salah, tapi geutanyoe sabe susah watée salah. Ingin geutanyoe meninggalkan kesalahan, nyan cara meutuwah ka na hidayah balek. Tapi kekuatannya sangat lemah. Dia itu berada dalam paling ujung di dalam hati. Na ureuëng, gobnyan uroe malam geubuka aurat, peue inong ataupun agam. Tapi gobnyan bosan deungon geubuka aurat nyan. Hana nyaman geuh. Teutapi óh watée geuneuk ubah pih hase, keupingin gobnyan untuk beurubah. Berarti alhamdulillah, katakan, Allah masih mengakui kamu sebagai hamba-Nya. Geupeususah lé Allah. Cuma dudoe tanyong lé awaknyan, lé Cina nyan, sama cit ngon kubi jawaban, keu ipatéh ngon hana, dudoe alhamdulillah ipatéh ngon si Jepang nyan. Idroe ku hanjeuet kubasa Jepang, jih hanjeuet basa Aceh. Nah, bak tapeutrok bahasa nyoe susah. Itanyong lé Jepang nyan, Tuhan itu ada apa enggak? Kalau Tuhan itu ada, tolong nyatakan sama saya Tuhan itu di mana. Ka saboh. Yang kedua, Kalau Tuhan itu ada dan Dia sudah kita tahu di mana, Tuhan itu berapa orang? Yang saya tahu dalam Islam itu, kata orang Islam, Tuhan itu satu. Kami di sini, Tuhan itu banyak. Karena prinsip awaknyan nyang ikheun dengan Tuhan, siapa pun yang bisa menolong dia, yang telah menolong dia, apa pun bentuk makhluk yang na dalam dunia yang bisa memberi manfaat kepadanya, maka mereka menganggap itu Tuhan. Awaknyan nyang ikheun Tuhan, nyan iteuma, adak meunyoe iteuma. Nyan ban ukuran kepercayaan, karena hana kepercayaan laén. Dudoe tanyong, pakon lam Islam na haleue hareuem? Pakon lam Islam ureueng inong jitutôp aurat? Jawaban taneuk jaweueb na, jeuet tabacut, tapi kiban cara kujaweueb, nyoe nyang mumang. Dudoe mita teuh ureueng terjemah, mita keunoe, mita keudeh, peutamong teuh keunan dalam room nyan. Na ureueng terjemah, namanya muda-muda dum habéh itu bahasa Jepang, kupeugah nyoe kon jih tok mualaf kah-kah tha. Hai jih mualaf iman, sinyoe mualaf bahasa. Meurumpok ureueng tuha sidroe, ureueng Aceh nyang ka trép that Jepang, peutamong lah gobnyan, nyang jeuem poh 4 malam. Lheueh peugah haba sikrek dua gobnyan, dudoe geupeugah bak lôn ngon bahasa Aceh, "Abiya nyoe ka item meucab." Ucab teuh. Itanyong lé jih Tuhan nyoe na peue hana? Nyang kiban cara tajaweueb. Nyang keudua, lheueh tapeuseubut Tuhan nyoe na. Deungon alasan logika-logika dasar ilée, tauhid, ileumèe tauhid, ileumèe logika. Dan kalau seandainya karena nyoe geukheun geuistilahkan dengan bukan ileumèe mutakalimin, kita mendapati ilmu dengan banyak berbicara. Ileumèe kalam. Teumanyong na jawaban, teumanyong na jawaban. Dudoe tanyong, meunyoe na Tuhan, Tuhan nyan pat? Alhamdulillah, tingat lôn na cerita jameun ngon cerita jameun lôn jaweueb. Cerita Abu Hanifah berhadapan dengan salah seorang ateis yang ada di negeri Irak. Dia punya tentara, ketua komunis. Awak hana peucaya Tuhan nyang na di Irak. Kon Mu'tazilah nyang hana agama jih. Jameun geuutus ulama-ulama untuk jak hadapi awaknyan lé para Khulafaur Rasyidin. Lé Amirul Mukminin, geujak kirém, geuyue seumeubeuet. Phon geukirém awak Mu'tazilah, awak Mu'tazilah dengan logika. Hai toh peutrok, beutrok bak jawaban yang sebenarnya. Dudoe cabot balek. Nyan keu inan phon deuh jawaban yang tepat dan akurat watée melalui dengan Imam Asy'ari, Hasan Asy'ari dan Al-Maturidi. Nyan meuteupeu sejarah nyan panyang dah.